Charta bike bolong bisingo mankha katal tinta number kwrwi kaisa kuphur simi number gwnang kebo jodi sini tong hangkhe je bike kwmajaknai rokno kisa sairdi hwnkhe bolongo kwlaijak rok manbaikhe baksa stand rijak baksa yang khidarjak baksa yang bisingo dajak o baikhe rok bike mankha total 4ta hingkhe ukuluk bwskangna rokno ang phunukbai no jodi sinui tongkha kebono sairdi phone khlai phano sairdi je kwmajaknai rokno nin da obo naidi hinui bono phano dirti do hingkhe obo bolong bisingo manmani ठीक khe kaham khe norok nainai kisa call khlaidi sabni obo o jaga location rijak tongo map bai khlai bomani photo hamkha R15 tinta bike eglego khogjaka omo hai pulsar duita hingkhe tei kaisa hingkha tei kaisa tamo kamo pulsar no bo hapano pulsar no bo hapano N160 tata ni model kata nin mungko bike ni bumung khita mo ano bumung khe pulsar 115 apa 20 sangata single man duita seat ta na seat ketal no mane 10 mas kase tei kaisa hingkhe 3 mas N160 ke 3 mas kase asa ketal tei kaisa hingkhe bo khe anbai baksa no bosor katuk ting hapa bono ke singnai jale model bo singnai jale ketal no eglogi tinta khokjago eglogi gana ke ton hasal ke bo khe asuk sung gus nai laile hapan angroma jaga borok borok laibe nor para kaisen da khogjak na alda jagani alda oro jaga ma laile hata sung nino parani elakar musala da omo khe tibak lai hojago elakar tam khoja area angkhe killa para ke nongmo omo khe tibak lai bumung ani bumung khe an bumung na singna khe nin bungsadi Noren Kumar nin bike number khe TR03 P6909 color bom hai color ma hai same to same kesak ba kosom kesak samni mungoi bike khe ama ni mungita niaman bungtama juddo lakhi jamatia bo o kagos potro bo jagan mang bor thang khogjang nor khe oro muni thang mela bisibrung mol som mela hi kai bata borong bo jaga ma sengkrak oro muni thang athrobla bazar ganabo oro jaga mela hi thanglai mani hor kisa thuklai hata sung 12ta ba 3ta ni kasaro siboro khoklai hana singa suk horni singkhe obo hopung ajni jata opung ailia 4 tari tangkhe sarila hamela ke sing 3:30 rok de tangkhe phirok lai hata nok thanglai sinai he ke phirok mani naima si mungsa skri kha gari gurusi ke tama khaise pal smalia nogo phai sarakliya o tintan mai khona kaso mai khona maya kata odin ka khatin ba ke tini ba kimia horo singkho tini ba sa nin phone number share ged kisa 8099 030 718 ta chitang te sakat da 8415 863 tai koita ye mai tong kho koita lun sujangai tong kebang mas tong ko 4 bosor khena mani 1 bosor thai kho o bike pura o tinta bebong log roja gida log sa sabai ja pura sabai talang bayo iu khoroksa ni tan model kata N160 ni ke log mala ham hai bike ni ta log spring wa je gadanan log da sabai nai ke o om pura log da sabai ni log sabai bro kin gisar ni kraijak sima log nono mokha lamo da ton nai ke bisingo da ton abo bike bera manta lama ganda bike bising so ya lama ganda kisa ma thaike tong ta kor police gari rog tong buini bai ro gari rog tong bai buta kesung bo oro safety ing nahi sung dai ro laila haron aro CC camera tu tong light dok tu tong oro la krim sa kri light borok thangi fighting da ajuga melaw wa thang mai phainai tong bai ni hapa borok jong kha khali ana ta tumaro khala nijen hi kha kha bai na bai su khognai ro him bai ma sok bai ana ta eta nor do sushima tong la sa bike ke mai ang ke sai thoyu malia sai bu malia ang ha ka sai bu a halia thoyu mokri malia chapa prakka de kasne te mangs ne ha kobor hai eng ma ka molang ke o manne rene rong no kha jodi nugu shahar ka tubir phakya man khang gang ke kunu ki bahairok bono ba ke khosima khaisne ka mala ha jodi se sa khobaila ha ke lukorok jota no kha ha ang praching ngai sing no so babaila thang ang koi ja lukorok no ni lama tam khlaina ra mungsa khai ha rabar kisa masara lai tong mai ha ka tong mai ja ka Hingke khazan tate buksong nor kisa nukhangka saudi borok ni upukarangan tinta bike eglogi norok no te kisa number ke sajaman nang ni number sim seven te kisa number kasan borok nomba sisi ni lai ya bong photo to tong bai bike ni kire nin ke photo da tong anu ba kire ama hai ni na ja ya ta photo ro hingke bike ni photo kre same to same kesak bai kosom ama hai no 150 pulsar hingke ketal aina kre duitan kre ge nukha ke sabajadi ke tini bag sang chene jotono hambai